เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาต่อกับวิเชอร์กันเลยนะครับผมก็ต่อจากความเดินตอนที่แล้วนะครับเราต้องทำการแก้คำสาปเจ้าตัวที่ชื่อว่าอูมานะฮะเราก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวอูมาเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับผมเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ Must be Eskel's prints. No one else has left the keep recently. รอยเท้ารอยเท้าม้านี่นะมองไม่ค่อยเห็นเลยรอยเท้าม้าเนี่ยมันค่อนข้างไกลอยู่นะเอาเดี๋ยวก่อนน่าจะถึงแล้วมั้งใช่ปะที่นี่ปะไม่ใช่อันนี้ผมมาตามหาวิเชอร์อีกคนนึงนะครับเหมือนเขากำลังจะไปล่าตัวคล้ายๆกิฟฟินน่าจะเป็นกิฟฟินแหละ That's his horse. นี่ไง What's its name? Scorpion. Eskel made camp here. Beautiful animal. Looks like he planned to stay outside a while. ดาก้อนออย2 อันคืออะไรวะโอเค Footprints and hoofprints. A goat. Interesting. อะไรรอยเท้าแกะเหรอ Rocks. Tracks end here. Great. Could try to follow my nose. Can't smell Eskel, but there is the goat. Just gotta find a sample of its scent. รอยเท้าหายไปแล้วเราต้องตามกลิ่นไปแทนใช่ไหมไหนกลิ่นนะไม่ใช่กลิ่นนี่รอยเท้าอ่ะ What the Bits of bark. Looks like Eskel's goat rubbed against this tree. A clump of goat hair. Ugh, the stench. โหกลิ่นแพะหรือแกะนะโกดแกะแพะโหทำไมมองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ยว่าอยู่ไหนวะเนี่ยน่าจะเจอแล้วอยู่ตรงข้างหน้านี้ใช่ปะ Eskel's tracks. The nose knows. เจอแล้วแกะแพะ Didn't tie itself to this stake. น่าจะเป็นแกะแหละมั้งเอาแกะมาล่อเนี่ยมันควรจะเป็นเหยื่อของโฟกเทลAs for forked tails, bait them thusly. Pound a stake in the soil, bind a goat to it, then hide ye in near to shrubbery post haste. Brother Adalbert's Bestiary, page 82. See your memories back in full, and sharp as ever. Brother Albert Wesley. You're as old as I am, wise guy. Don't let the gray hair fool you. Good to finally see you again. ดีใจที่ได้เจออีกครั้งนะเพื่อน You too. How are things? Same old. Another day, another drowner. That it? I'm a simple witcher wolf. ฉันเป็นวิเชอร์ทั่วไปอ่ะ Don't fraternize with ไม่สู้กับมังกรแล้วก็ไม่ไปท้าทายราชาด้วย อันนี้ล้อเราวะเนี่ยเขาได้บอกว่าระวังตัวดีเหมือนกันนะโชคดีอะไรเงี้ยใช่ปะที่สองคือพยายามควบคุมตัวเองในการไปหลับนอนกับพวกนักเวทเนี่ยคืออะไรวะงง Try to limit myself to the sorceresses from now on. No doubt the most pleasant part.
Though I'm not sure it ain't the most dangerous too. Shh. Hear that? Incoming. ได้ยินไหมมาแล้วเหรอมาแล้วนั่นไง I see it. Picked a bad โอ้ย day. เดี๋ยวผมเอาระเบิดมาก่อน We can handle this. Come on. โอเคโดนระเบิดไฟไป It's taking off. โหควันทีเดียวตายเลยเหรอเอ้ายังไม่จบหนีไปแล้วตามมันไปจะบินไปไหนวะเนี่ยเอ้ามันหายไปไหนอะเอ้า Foul, overgrown reptiles. มันหายไปแล้วอ่ะ Not scared to leave the horse down below? Forktail could decide to have at him, bleeding heavily. นี่ไงเลือดไหลอะ Blood's light colored. Can't fly much further. The old hen she cackled. She cackled on the fence. The old hen she cackled. And she ain't cackled since. What's that song? Some old hill folk tune. Perfect for hiking. My mom sang it to me. You remember her? Just that silly song. Nothing else. Landed here. Not very gracefully. Look at the tracks. It broke its wing, I think. จริงคิดว่าเราทำปีกมันหักเหรออุ๊ยโรงเรียน Might want to look around some. แสดงว่าในนี้ต้องมีของเกี่ยวกับโรงเรียนหมาป่าใช่ไหม Fled to its lair, looks like. Good. Means it's done fleeing. Gotta make a stand. เนื้อแกะโอ้นี่ไงเจอแล้วเรียบร้อยเอา All right, let's collect the spinal fluid and get out of here. เอาของเหล Heading ว to เหรอ its back, just below the skull. ใต้กะโหลกเหรออันแรกบอกว่านายไม่ต้องพูดเหรออันที่สองคือเย็นทำแบบนี้เธอต้องการอันนี้เธอต้องการของเหลวในตัวเนี่ยเอาไปทำอะไรกันแน่เนี่ย Yen tell you why she wants this? Mean you don't know? หมายความว่านายไม่รู้หรอ Doesn't bug you? แน่นอนมันรบกวนฉันเหรออันที่สองคือไม่ฉันเชื่อเธอเหรอไงตอนนี้ก็เป็นนะ No, it doesn't. I trust her. And they say people learn from their mistakes. What was that? พวกเขาเรียนรู้กับข้อผิดพลาดอันแรกบอกว่าโอเคงั้นไปกันเถอะอันที่สองมีอะไรผิดใจกับเยนนิเฟอร์หรือเปล่า Something about Yen bothering you? Come on, grow a pair. Give it to me straight. You grow a pair and admit she tricked you เธ more อหล than อก a few นาย times. หลาย That ครั้ was งแล้ว then. Yen's changed. นั่นมัน Right. ก็นานแล้วแต่เย็น Fine, never mind. Let's go. คือเหมือนกับคนนี้เขาไม่ชอบพวกนักเวทอะไรเงี้ยพวกซอสเซอร์โอเคพวกเทลเมตาเจนโอเคไปอ้าว Hey, what do you say to a little race? เป็นยังไง จะเป็นยังไงถ้าเรามาแข่งกันไหม ใครจะเร็วกว่ากัน And ลอ who's ช the หรือว่า better สกอร์เปียน ใครจะเป็นได้เลยมาดิ Not really a challenge, because I could beat you riding a lame sow. But why not? rider? You're a lame sow yourself. First to care Moorhen wins. คนที่ไปถึงแคร์มอร์แฮนก่อนชนะ ได้เลยมาดิ
That's it, Roach. มาเลยครับจะบอกให้ม้าเราอัปเกรดมาเต็มแล้วนะครับผมสเตมิน่าเหลือโอ้แต่มันไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยสเตมิน่าจะพอไหมสเตมิน่าโอ้ยเมื่อกี้เกมมันสะดุดโหลโอเคชัยชนะ Finally. Took you a while. Saddle kept sliding. Mm-hmm. Not a crappy show dancer out there who doesn't blame her shoes. You're a fucking show dancer. But one who's damn good on horseback. Didn't wager anything, but can't help thinking you deserve a prize. อ๋อเขาจะให้รางวัลอะไรสักอย่างเนี่ยคุณควรจะได้รางวัลแรกบอกว่าไม่ต้องการที่สองคือถ้านายเนี่ยนะ Since you insist. Here. Use it wisely. ให้อะไรมาเนี่ยให้อะไรมาอ๋อรองเท้าเหรอเอามาทำไมนี่แล้วก็ให้อะไรมาอ๋อโอเคเดี๋ยวอันต่อไปเราจะไปคุยกับแลมเบิร์ตเกี่ยวกับวงกลมของอะไรสักอย่างอันนี้คือโรงเรียนวิเชอร์ของโรงเรียนวิเชอร์หมาป่า Leaking again. Damn. What's this? Brewing potions? ทำอะไรกำลังผสมยาอยู่เหรอ No. ไม่ Booze from potato peels. For my welcome back feast? กลับมาจากงานเลี้ยงเหรอ Like my farewell feast. Haven't heard? Madame Sorceress has requested I fortify the phylactery with คุณ power คุณ from the นัก circle มา of ดามนักเวท elements. ขอให้ Says ฉัน it's essential to lifting the แก้ curse ไข from that monstrosity of yours. แก้ไขอะไรทุกอย่างใช่ไหม Realize that monstrosity has มอนเตอร์ตัวนั้นคิดว่าจะเป็นสิริหรือเปล่า Yeah, I heard. ใช่ Mind showing a bit of sympathy? I call him like I see him. That's how I am. Know what? Never mind. Not gonna argue with you. Right, no time to lose. The monstrosity awaits. Lambert. Oh, sorry. The potential Cirilla. The potential Cirilla Don't sound too thrilled about all this. I'm not. You know the trek to the circle's no walk in the park. In more ways than one. Let me go with you. Well, might have more spring in my step with the famous white wolf at my side. So, you ready? ไปพร้อมไหมเนาะไปกันเลยไป No reason to wait. Let's go. Oh, meant to tell you. Can't get to the circle through the mountains. Rockslide blocked the pass last spring. So we approach from the pond side, like when we did the trial of the medallion? Exactly. Remember the way? Not easily forgotten that. He who returns with his medallion will prove himself worthy and may set off on the path. Vesemir ever hear you impersonate him? Yeah. Old man can't stand it. Savola's breach. Still haven't patched it up? Vesemir'd like to. Doesn't bother me, though. Not expecting anyone to lay siege, and this way I got a shortcut to the pond. Shame those Salamander assassins didn't punch a few more holes in our walls. Or finish the job and reduce these ruins to rubble. คุยอะไรกันเนี่ยเพื่อนอ๋อ Been thinking. We gonna swim across the pond? No, I got a boat moored there. You know, for fishing. Wow. Never took you for the fishing type. I use bombs. I drop them in and scoop up whatever floats to the surface. That makes sense.
มือนกับว่าไอ้นี่มันใช้ระเบิดทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจนะ Geralt? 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 กดคุยได้นะแต่พูดได้คำเดียว Geralt? แกโลโอ้ยตัวอะไรฮาปี้เหรอมา Come on, come closer. มาดิมาลงมาไอ้พวกได้จีแกลงมาสิเพื่อนลงมาบอกให้ลงมาไง Time to end this. ผมไม่ไหวแล้วใช้ธนูดีกว่า Nice shot. Hunting's almost a diversion. Oh well. Well, I'm impressed. เรียบร้อย It's an art. Learned it from this old master down in Zeraking. Save that tale for the next Christmas. อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่ามันจะไปไหนกันเนี่ยจะไปไหนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนเรา Tell จะ me มา about Vesemir. Things any better between you? Seems so. Old man's dropped the moralizing, and I try not to piss him off too often. Working out well? Moderately. Castle's pretty big. Easy to stay out of each other's way. Damn it! Moored it right here, I บ้าเอ้ย swear. มันจะต้องอยู่ที่นี่ Mine must have come loose. ฉันสาบานได้ Really? Here I thought the boat untied itself to go จะ for ซื้อ a เรือ jog มา to แล้ว the ก็เอาซื้อเรือมาเลย In this fog, we'll never... There was ใน a storm หมอก before แบบ I นี้เรา arrived? ไม่สามารถ Let me think. Yeah, 5 days passed. ผ่านไป Wayne 5 วัน must แล้ว have grabbed the sail, tugged the boat off ล its มน่าจะ mooring, พาเรือไป drifted into the bushes. อ๋อ5 วันแล้วซื้อเรือมาเรือหายโอเคเรือหายโอ้ได้ยินสัตว์ปะเสียง Not your lucky day. โอ้โหมา Water hag. เฮ้ยวอเตอร์แฮกเหรอเฮ้ยไม่โดน All right. Cave entrance is just opposite. See it? Gotta sail across the ต้อง pond, เข้าไปที่ go ถ้ำ through the cave, climb Troll's Head, and we're there. ผ่าน Doesn't ถ้ seem like such an ordeal now, does it? No. Still gives me the shivers, though. You know, only 2 boys returned from my group. You were the ones who ran into old Speartip in the caverns, right? Mm-hmm. That's still gnawing at you? Gnawing? No. Straight old pisses me off. What the fuck was that trial for? Most who returned from the Circle of Elements died within a year in some swamp, hunting drowners for ำมีคน Crown บ้า 30 หมายที่ ahead. กลับมา So จากวงกลม exactly แห่งเวท what มน was ต์ the point? Ought to ask Vesemir. Oh, I have. Many times. Believe you me. Let's go. Jump in the boat. All right. I'm taking the tiller, though. Because? Because it's my boat, มัน not คือ up เรื่องข for องฉัน discussion. ไม่ต้องหมายถึงอ๋อก็คือเขาจะขับเองแต่
ก่อนที่จะขับนะขอเก็บของก่อนโอเคนั่งเรือเรียบร้อยไปกันเลยเพื่อน Make this boat yourself? Yeah. ทำเรือด้วยตัวเองเหรอ Like about it? Besides the water up to our ankles? Nothing. Quit whining. It'll make it across the lake. Provided we don't smash into something first. Barely see the tip of my nose. ก็มองหนาจัดเลยมองเลยไม่เห็นเลย Fog's thick as curdled milk. Never took you for a poet. Oh, but I am one. Want to hear a limerick? Sure. Lambert, Lambert, what a prick. แลมเบิร์ดวัตพริก แลมเบิร์ด Fall off a bit. Sails fluttering. Don't teach your grandma to suck eggs. จะมาสอนฉันเหมือนกับแม่ของฉันเหมือนกับย่าของฉัน Right, almost there. อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามาทำอะไรที่ถ้ำนี้ Before we go inside. ก่อนที่เราจะเข้าไป Drink a dose of cat, I know. อ๋อ Any ดื่ม more words ยา of แมว wisdom, จะรู้ like step softly or you'll wake old spear tip? โอ้อันนี้แปลยากจังเลยอันนี้บอกว่าอะไรยูพริกคิลเลอร์แดนเจนโอสปาทิปสติลแล้ว Old spear tip still down there? Yeah, he is. Unless he's done us a favor and killed over on his own. Could come at us at any moment. How'd the rhyme go? Old spear tip's a deep sleeper. Wake him up and you'll sleep deeper. Come on. เสียงใครอ่ะ Hear that? Sounds like a kid. เหมือนกับเด็กเลยเสีย You งเด็ก know this valley's uninhabited except for us. It's gotta be an มันจะต้อง illusion. เป็นภาพลวงตา แล้วถ้ามันไม่ใช่ล่ะ เอาไงเนี่ย Whatever you want to do. ถามเงี้ยเราไปดูกันดีกว่าไป We'll investigate, just in case. เราต้องไปดู You นะ know, Vesemir's right. เวนมีผู้ถูก You นะ do poke the damn hive almost always. แกนายนี่ชอบไปยุ่งกับปัญหาจริงแบบเดียวหน้าเดี๋ยวไปดูก่อนมันคืออะไรเราขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อผมไปดูแป๊บนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแถวนี้นั่นไงเจอแล้วเอ้าเด็กผู้ Hey, ชาย little guy. เอ้ยเจ้าตัวน้อย It's all right. You're safe อ๋อ now. มันโอเคแล้วช่วยด้วยอุ้ย Fine. Consider yourself vindicated. You were right. นายน่าจะพูดถูก Well, what do you know? We can talk about that later. Got I'll the call fog you to guys. take care of now. โอ้โหTime to end this. โอ้ยโอ้ย An illusion. Who would have มันคือภาพลวงตา You're นะ not gonna let this drop anytime soon, are you? No, I will not. In fact, whole world should hear about the time the famed Geralt of Rivia was duped like a child. Think we ought to get Dandelion to write a ballad about it. How's that sound? ตอนแรกบอกว่าน่าจะคือไอเนี้ยมันร้อนเราว่าแบบว่าเราเหมือนเป็นแบบว่าวิเชอร์ผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมาตามแบบว่ามาหาเด็กอันเนี้ยก็คืออันนี้มันรู้อันนี้มันไม่รู้ไงว่ามันเป็นแบบว่าภาพลวงตา
When someone's life might be threatened, I'd rather be safe than sorry. เมื่อใครมีปัญหามันก็น่าจะไปช่วยก่อนนะ The noble white wolf never abandons a man in need. ไววูฟคนดีไม่เคยจะทิ้งใครไม่เคยทิ้งมนุษย์ Changing subjects. Did I see right? Was that boy? Yeah, one of ours. เป็นพวกขอ Must งเรา have drowned during his trial. ก็จมน้ Foglet's remembered his voice and appearance. Charming. Let's get out of here. Needn't ask me twice. ำจะ In ทำฉัน fact, สอ I งรอบ didn't even want to come here. Lambert, enough. แลมเบิร์ตมันชอบจิกกัดเราแบบว่าก็เราอยากมาดูว่ามันอาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้ใช่ปะแต่ว่ามันเป็นภาพลวงตาของไอ้พวกปีศาจเนี่ยสร้างขึ้นมาคุณมองไม่เห็นนะขอกินยาก่อนนะยาตาแมวฮัลโหลยาตาแมวอยู่นี่เรียบร้อยยาตาแมวสว่างขึ้นทันตาเฮ้ยมีของด้วยเหรอตรงเนี้ยเอาเก็บไปได้เอาแล้วเก็บไงเนี่ยโถ่นึกว่าอะไรนี่อะไรโครงกระดูก Bones. Pulverized. Old spear tip's never been kind to guests. นี่จะขึ้นไปได้ไงเอา Shit. Too damn ต้อ high. งสูงเกินไปนะ Not if I give you a boost. Remember? ถ้าฉัน Part of the บูสต์ trials. นายขึ้นไปจำได้ไหม A witcher is a lone วิเชอร์ hunter. คือ Even a นักล่า lone คนเดียว hunter can use a helping hand sometimes. Vesemir. บางทีโลนฮันเตอร์เดี๋ยวก็ต้องการความช่วยเหลือ Oh, you fat บ้า fuck. เอ้ยแกอ้วนจังเลยวะ One, 1 two, 2 three. 3 You're no feather either. นายไม่มี Come ปีก on, เลย let's go. โอเค Wall looks a little shaky. Ard, maybe? We need to be quiet and wake old Spear Tip without a warm welcome from old Spear Tip. Mind not stomping like that. Relax. I slipped. Wow, ผมได้ยินเสียงอะไรนะนี่อะไรอ่ะ Ah! What? Something fell in my eye. Splinter, I think. Hope it wasn't from a broken mirror. That'd make you even nastier. Ha ha. มาคล้องไงวะ Something tells me he's not gonna like this. เดี๋ยวก่อนผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันขึ้นได้ไหมเอาพอดีเราเอาไปผิดทางนะUgh. Place reeks of mold. What did you expect? So Scent of soft violets? and sweet, just sleep in there. Makes you want to make this moment last forever. นี่อะไรอ่ะเฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูนี่มันตัวอะไรวะ Just lost the element of surprise. โอ้ยยักษ์เหรอ Care less. I'm up for the challenge. โอ้ยโอ้โหโอ้ย Miss me, horse son? โอ้ยโอ้โห You gonna live? Probably. Let's get out of here. เอาไปจากที่นี่ดีกว่า Wait. เดี๋ยวก่อน That's for Voltaire, you whore son. ยูโฮซันอะไรวะ ใครอ่ะ
Voltaire. โวแทร์ Who's that? ใครแล้วนั่น Don't remember? จำไม่ได้เหรอ Little guy. เจ้าตัวเล็กไง Scar on his chin right มี here. รอยที่คาง Oh, yeah, I remember. ฉันจำได้แล้ว All we can do now. Never made it out of here. Let's go. อ๋อเหมือนคนนั้นโดนไอ้นี่โดนเจ้าตัวนี้ฆ่าตายเหรออุ้ยเดี๋ยวก่อนนะน่าจะไปทางนี้แหละมองไม่เห็นเลยว่ากินยาตาแมวแป๊บยาตาแมวเรียบร้อยเอาขึ้นดิพี่เรียบร้อยกว่าจะออกมาได้ Good to be back above ground. ดีมากเลยดีมากที่ขึ้นมาข้างบนได้ Still trouble ahead. ยังมีปัญหา You อยู่ mean the trolls? หมายถึงพวกโทรอะ They're in for trouble, not us. มันอาจจะเป็นปัญหาแต่ว่าไม่ใช่พวกเราได้บอกว่าพยายามที่จะ impress มีเคยวะ impress คือทำให้ภูมิใจเหรอ impress แปลว่าเอ้ยอ๋อ impress แปลว่าพยายามให้อ๋อประทับใจพยายามที่จะประทับใจให้ฉันประทับใจเงี้ย We ought to be careful. พวกเราก็ต้องแค่ระวังเฉย Couple of trolls got you soiling your knickers? Was bold and brash once, like you. Then I took a pitchfork in the gut. Peasant kid, not a troll. I almost died. Hard way to learn, but I did. Come on. เขาบอกวิเชอร์บอกมาว่าต้องระวังตัวหน่อยนะ Magic. อุ้ย A place of power. A place of power อ๋อที่นี้ก็มีอะไรเหมือนกันเนาะโอเค See him shit and run as soon as he saw us? คือตัวอะไรวะเนี่ย Never known a troll to do that. นี่ไงพวกโทรที่พูดถึงฮัลโหลโอ้วิเชอร์2 คนห้ามเดินต่อไปหยุดได้แล้วนี่คือภูเขาของพวกภูเขาโทรภูเขาโทรใช่นี่คือภูเขาโทร You talk to these idiots. นายพูดกับพวกโง่นี่ดิอะไรบอกว่าฉันต้องการไปที่วงกลมที่ 2คือจะให้พวกเราผ่านหรือว่าจะเสียใจอะไรเงี้ย Stay calm. We just want to get to the เราแค่ circle. จะไปวงกลมวิเชอร์พูดวิเชอร์พูด1 ทำอย่างเฮ้ยโอ้โหปาหินใส่หน้าเลยนะโหลเมื่อกี้เกมมันค้างนิดหน่อยครับบ้าเอ้ย The Final Trial ทำไมต่ออ่ะโอ้ยพวกโทรอีกโอ้โหโทรเป็น3 คนเลยอ่ะ3 ตัวพวกเราปาหินใส่พวกนายไม่สามารถไปได้เข้า We ใจไหม understand it. พวกเราเข้า We ใจ still gotta get to the circle แต่ of เราต้องไปวง elements. กลมแห่งธาตุ But we ฟังนะ trolls come no to Witchersea Castle. Locks lots there. Let มีก้อนหินเยอะมาก Enjoying this little chat? Cause it's not getting us anywhere. อะไรบอกว่าเราคุยกันพอแล้วที่ 2คือให้ฉันคุยโอเคไหม I'm talking.
แชทขอพูดแล้วกัน You know as much about negotiating as they do about grammar. We're not here to hurt you. เราไม่ได้มาทำร้ายพวกคุณนะพวกเราไม่ต้องการที่จะแตะหินของคุณ โรปาหิน Just talky. Witcher, good? Only you. Witcher is his วิเชอร์คือนักฆ่ามอนเตอร์ monster. โครก็เป็นมอนเตอร์ Yes, ใช่ไหม true is. ความจริง No face make. We do go this. พวกเราจะทำสิ่งนี้ Use sharp back clubs leave here. Use pass. No agrees. We smash. หมายความว่าไงอ่ะ พวกเราทำสิ่งนี้ก็คือแบ็คคลับรีเพียอ๋อก็คือเหมือนไอ้เจ้าพวกนี้ให้เราทิ้งดาบเอาไว้แล้วก็ไปตัวเปล่าเนี่ยนะเราจะทิ้งดาบไว้ไหมทำไมเราต้องทิ้งดาบด้วยอ่ะไม่เราจะไม่ทิ้งดาบไม่ No way. Witcher without his sword? วิเชอร์ไม่มีดาบ Losing an arm. ก็เหมือนไม่มีแข Better น arm lose than head. อ้าวชิบหายแล้วเรียบร้อยก็เราไม่ให้ดาบไม่มีไอ้พวกนี้มันต้องโดนโอ๊ยดังเป้งเลยเรียบร้อยโรงเรียนจีน Just a few steps more, and we're there. โอเคในที่สุดเราก็มาถึงวงแหวนแห่งเอลิเมนต์ Well, we made it. เย่ครับพวกเรา No ทำได้ denying that. ไม่ปฏิเสธเลย Damn, บ่าเอ้ย beautiful view. วิวสวยชะมัดแรกบอกว่าเป็นรางวัลที่ดีที่มารางวัลที่ Must be if you noticed it. Geralt, who do you take me for? Let me think. A sourpuss? Fair enough. But save the rest of your compliments for later. Let's get to work. Remember how this circle works? Been a while คิด since ว่า I ไอ้วง activated เวท my นี้ใช้งานได้ medallion. ยังไง It's fine, old man. No need to make มันโอเคนะ excuses. Light the torches and place the แค่จุด phylactery ไฟ on the แล้วก็ altar. วาง I'll แฟ handle the ตตอ rest. รี่ไว้ตรงกลาง เดี๋ยวผมเอาไอ้ตาแมวออกก่อนนะแสบตาเรียบร้อยอะ How'd it go? Water, then earth, then จุดไฟ air? จุดไฟตรงนี้เหรอ จุดไฟตรงอุ๊ยเดี๋ยวตก จุดไฟ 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 แล้วก็จุดไฟ แค่เนี้ยนะ จบแล้ว All right. Phylactery's in place. Then all we gotta do is wait. ก่อนที่เราจะท The container will absorb the power of the elements. ำมันจะดูดซับพลังแห่งธาตุ ดูดซับพลังแห่งธาตุ So, how'd you deal with the trolls when you passed the trial of the medallion? นายจะดีลกับพวกโทรว่าจะผ่านไปได้ไง ให้ฉันคิดดูก่อน Oh, yeah. Used Axie. ก็อาจจะใช้ But I Axie only นะ had to get past one troll. Other อาจ two จะ were เป็นทาง busy. เดียวที่จะผ่านไปได้ Yeah, useful sign, Axie. Axie Saved my life a short while ago. มันช่วยชีวิตฉันได้หลายครั้งอยู่นะอันแรกบอกว่ามีประโยชน์และอันตราย อันที่สองคือ Axie ช่วยชีวิตคุณหรือยังไงอะ Sense a good story coming. One of the best.
ก็ A couple of road robbers stopped me. One pointed a crossbow at me, and the other started ก็ rummaging through มัน my มีพวกโจร satchel มาหยุดฉันแล้ว and ก็เลย made the man with the crossbow shoot his friend, and then hang himself. ทำให้ผู้ชายคนนั้นยิงเพื่อนตัวเองอ๋ออันแรกบอกไม่ควรจะฆ่าพวกเขานะที่สองคือเป็นเรื่องราวที่ดีเลยนี่ Wow, truly great story. Isn't it? Real side splitter, I think. Tell me, you always been such a cynical bastard? No, I was adorable before Vesemir จะน่ารัก brought นะ me ก่อนที่ Kaer เว Morhen. สมีจะพาฉันมาที่แคร์โมเฮนนะอันแรกบอกว่าเกลียดการเป็นวิเชอร์ขนาดนั้นเลยอันที่สองคือพวกเราก็ผ่านกันมาได้เราต้องถามอีกแล้วเกลียดการเป็นวิเชอร์ Think it's that bad being a witcher? Guess I could have been someone worse. Just a shame I had no choice. ก็ฉันไม่มี It ทาง was เลื our อก destiny. มันคือโชคชะตาของพวกเราโชคชะตา Let เหร me อ tell you about destiny. งั้นบอกโชคชะ My ตาของ dad คุณหน่อย was สิ drunk. พ่อ He ของ knocked ฉัน a few พ่อของฉัน back, เมา then beat me and เขา Mom ต่อย bloody. ฉัน We prayed for เขา his ตี death ฉันแล้วก็ every แม่ night. One day our prayers were วัน almost หนึ่ง answered. Dad lost his way coming home from the tavern, walked smack into a nest of neckers. But some witcher saved him. มีบาร์บิเชอร์มาช่วย Know what เขา he wanted in return? แล้วเขาต้องการอะไรกลับดูไหม Give me the first thing you see when you get home. My life. ชีวิตของฉัน For the life of that prick? I say fuck that kind of destiny. ฉันบอกอย่าบอกว่ามันแย่งี่เง่าที่สุดเลยสำหรับโชคชะตาอ๋อก็คือเบื้องหลังของแลมเบิร์ตก็คือเหมือนว่าพ่อเมาเหล้าเป็นขี้เมาอะไรเงี้ยแล้วก็ตีแม่หรือตีลูกอะไรเงี้ยเราบอกว่าโอ้ขอโทษแล้วกันนะ No, I'm sorry. Next time you wonder why I'm so bitter. Well, there's your answer. All right. We've griped enough. ที่เราคุยกันพอแล้วเราไปกันเถอะไฟเล็กเทอรี่เอาเสร็จแล้วเหรอไปกลับกันเลยแล้วกันนะ Right, let's get back. After you, sir. ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาโอเคเราไปช่วยต่อไปเราต้องไปช่วยเย็นเนเฟอร์ก่อนนะครับเยนเนเฟอร์กำลังตรวจสอบอุปกรณ์เวทมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งบ้าเอ้ย Damned crystal! เจ้าบ้าคริสตัล You decide to blow us up? Geralt, I'm sorry, but ก็ I'm ขอโทษนะแต่ว่าฉันไม่มีอารมณ์แบบนั้น What's eating you? Let me think. ให้ฉันคิด That นะ was the third crystal to คริส explode. ตัลอันที่3 It's ระเบิด been a week, and มันเข้ม Lambert อ่อนแอ still และ not แลม on เบิร์ต the ก็ task. ยังไม่เสร็จ Vesemir spitefully insists on repairing the wall just beneath my window and starts hammering at the crack of dawn, while Eskel seems to have gone mushroom picking, not forktail hunting. The guys. เอาเวรกรรม Well, they're not exactly happy with you. มันเลยไม่เลยไม่ Why is that? Because Wow. you aren't willing to say what you're planning. You're ก็ treating them คุ like ณบอกว่า pages, นาย not เธอบอกว่า including จะอะไรเนี่ย us, actually. ไม่พูดว่า 'cause เธอ I จะ feel วาง that แผน way too. I shall explain everything. ฉันควรจะ when the ฉัน time ควร is จะอธิบาย right. ทุกสิ่ง First, we must finish our preparations. พวกเราควรจะอธิบายให้ก่อนพวกเราควรจะเสร็จการเตรียมการของพวกเราก่อนนะเราถามนี้ไม่เชื่อใจพวกเราอย่างนั้นนะ You got trust issues with us? No. ไม่ Actually, I fear you don't trust me. ฉันกลัวว่าเธอจะไม่เชื่อ So ใจ I'd ฉัน rather keep certain things secret for the time being. Pretty tortured logic. It may seem that way now, but you'll understand in time. อันนี้บอกว่าได้ยิน Heard เกี่ยวกับว่า about the bed. เกี่ยวกับเตี Really ยง prefer to sleep on the floor? จริงเหรอที่ Recommend ไป it. That ที่ stone ต้องการนอนบน coming พื้น off อ่ะ eventually. Frankly, I prefer a chill to bedding littered with red hair. So upset about Triss, you gotta take it out on the furniture? Would you prefer I take it out some other way? Geralt, I don't want to seem like a vindictive shrew,
But that very bed is where you just happened to fuck a dear friend of mine. Yes, I know, you'd lost your memory. Whatever. Let us agree that I will refrain from scolding you while you will stop mentioning that stupid bed. Agreed? Agreed. Splendid. On to more pressing matters. เวรกรรม Fine. What do I do? Firstly, help Eskel and Lambert. One was supposed to get me forktail spinal fluid. The other was to fortify the phylactery with elemental power. I've yet to see anything from either of them. Taken care of. Is that so? My, the initiative. That leaves one other trifle to resolve. As you saw, my megascope's acting up in rather spectacular fashion. I'm certain there's an energy source nearby, generating disturbances, making the crystals malfunction. We must find it and neutralize it. Quickly, I must contact someone. It's urgent. เดี๋ยวก่อนนะทำคริสตัลขึ้นมาใหม่เหรอพวกเราต้องหามันแล้วก็ไปหาอันใหม่มาหาคริสตัลอันใหม่มาแทนแล้วใครจะวางแผน Who ที่ you plan to contact? แล้วคุณ Was that a secret วางแผนที่จะ No เชื่อม secret ต่อ at ใคร all. อะ Ida Emian. Remember her? ไอดา How could I ไอดา forget? Member of the Lodge, Elven Sage. Exactly, a sage. As the name A sage. suggests, she นัก should ป know รา a ชญ์เหรอ great deal. I'd like to ask her for advice about Uma. Satisfied? Your sorceress เพื่อนนักเว friends, ท the sage and not so นัก sage. They've let me down นัก before. ปราชญ์และไม่ใช่นัก If ปรา we ชญ์ gotta, we gotta. If only you'd been this cautious with all of them. But no matter. Thank you for your permission. All right. How do I find the จะไป source? หาไอ้นี่ได้ยังไงไอ้แหล่งที่ว่าเลย Use this Potest Acquisitor. โปรเทสซิคุจะสดอะไรวะนะ The tester. โปรเทสเตอร์ The test acquisitor? Sounds fancy. ฟังดู Complicated. Yet it's ever so simple. Grasp it firmly, move it around, and the louder it squeals, the closer you are. อ๋อเหมือนกับเครื่องตรวจจับ Spare me your juvenile wit, please. Well, what are you waiting for? Ah, one more thing. เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือ Thank you, Geralt. ขอบคุณนะแกเราเรื่องราวมันซับซ้อนฮะอ๋อแล้วมีอุปกรณ์นี้เหรออ๋อเหมือนเครื่องตรวจจับสัญญาณอะไรเงี้ยแบบว่าเครื่องตรวจจับหาของอะไรเงี้ยคิดว่านะต้องใช้อุปกรณ์เวท So, Yennefer found a volunteer to walk around with that chirping stick after all. Ah, there you are. นี่เหรอ Disturbance is coming from there. สัญญาณรบกวนมาจากตรงนี้เหรอ What's in these crates? Dimeridium กล่องนี้มันกล่องอะไร bombs. อ่ะ Lambert made ก็ them. พวกระเบิดของ Wonder ดิ the เมทเรียม megascope doesn't work. คิดว่าเมกาสโคป Alright, น่า gotta จะ get 'em out of here. ทำงานได้ I can do that. Rather you not make a mess of my shelves. Just keep an eye on Uma. Yes, I'm Chập ta đu. Vesemir. จับตาดูอูมาไว้ How goes it? Vesemir's not เป็น working ไงบ้าง you too hard, I hope. อูมา Thought so. ไม่กี่นาทีต่อมา All done. You can go. เรียบร้อยแล้ว Now, let's check your conditioned reflexes. อ๋อก็คือมันมีสัญญาณรบกวนจากพวกแร่ธาตุอะไรสักแร่ธาตุจากระเบิดที่สามารถป้องกันการใช้เวทมนต์ได้ครับมันรบกวนสัญญาณอยู่ตอนนี้เอาออกเรียบร้อยแล้วน่าจะใช้ได้แล้วมั้งโอเคเรียบร้อยน่าจะใช้ได้แล้วมั้ง Thank you. ขอบคุณ Seems to be working ดู now. เหมือนจะทำงาน What แล้ว was นะ it? มันเกิดอะไรขึ้นอะระเบิด Lambert ดิเม left ทเรียม them by the beds. แลมเบิร์ตทิ้งเอาไว้อะ I suppose he had no idea they could interfere Then with that my one me- megascope. ยังไม่แน่ใจว่ามันจะรบกวนเมกาสโคปอันนี้
อะไรอะ pulling your ponytail I suppose แลมเบิร์ตไม่รู้เกี่ยวกับไอ้เมกาสโคปอันนี้เหรออันนี้คืออะไรดึงผมเหรอ No, he probably knew, but that's the sort of prank you only pull on someone you like. You don't suppose he... Lambert? Really? I'm flattered. Enough. Ready for this conversation? Sure you want me here? Members of the lodge don't let just anyone in on their secrets, or so I've heard. Consider it a token of our trust. Now let's begin. And Geralt, behave, please. Didn't you just say you trust me? Stop twisting my words. Kednel Yennefer at Vengerberg. Gwynblade? เฮ้ยภาษาอะไรเนี่ยเซดามิลเอลวินชีดีอะไรเนี่ย Kedmil and Severn. Why have you summoned me? ทำไมต้องเรียกฉันมาด้วย We've come up against a curse. พวกเรามี One we must lift. เพราะเราเวลากำลังเผชิญหน้าคำสาปเรากำลังจะแก้ล้างคำสาป I see. The words of the curse? และคำสาป Vafel Elaine, Kedmil Foli, Gledev Don Eptenid, Bondro Isne Iacus. รู้เกี่ยวกับ Recognize the dialect? จำพอจะจำได้ไหม Meaning? The so-called One speech, a forgotten language dating เป็น from ภาษาที่ before ถูก the ลืมไปแล้ว migration. The migration? Later, Geralt. Take it you've heard the words before. เคยได้ยินมาจากที่ไหนมาก่อนไหม In legends. ในตำนาน Of the kind that do not end happily. Can you help us? ช่วย with the ฉันได้ไหม curse? กับ To คำ a สาป degree, Agnes de Glanville's incantation, combined with Elder's triangle, inverted, of course, they are your only possible recourse. But I cannot guarantee แต่ that ฉัน even ไม่ they การันตี will ว่ามัน suffice. จะสามารถ Thank you, Ensevern. Vafel. That does not conclude our conversation. นั่นยังไม่บทสรุปสำหรับการคุยของพวกเรานะเดาว่าเธอต้องการบางสิ่งกลับไปใช่ไหมอันที่สองคือมีปัญหาอะไรเหรอ What is it? The time of the white frost and white เวลาของ is White now. Frost และ The White world Light will perish amidst ice. I know Ithleen's prophecy. I don't doubt you know it. But do you understand it? แต่นายเข้าใจแต่ The คุณเข้าใจ elder ใช่ไหม blood can initiate เลือ the ดของ final Elder age, the time of the end, เวลาจุดจบ or stop หรือ it. หยุดมัน Remember this, จำไว้ Gwynplaine. นะ For you will be the one to determine if the seed bursts into คุณ flames. จะเป็นหนึ่งคนที่ตัดสินใจอะเวลาจุดจบของโลกเหรอหมายความว่าไงอะเธอเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย Any idea what she was talking เธอ about? เธอพูดอะไร Siri, of course. ซิริแน่นอน Wish everyone would just leave her the hell alone. Wouldn't count on it. What was that about? และ The เกี่ยวเรื่อง migration? การเปลี่ยนแปลง Good migration gods. Did they teach you no history here? No. ที่ดีได้สอน Vesemir เกี่ยวกับ figured ประวัติศาสตร์ sword ไหม work could be more useful on the path. Gonna answer me? Naturally. One's never too old to learn. The Ensei and the NN elves were once The one folk, the Elf En เหรอ Undod. Then came a cataclysm. No one knows its nature. มา The En Undod were forced to leave their world. They split along the way. So if Uma's curse was uttered in this Lathan Undod, Then it's old. Very, very old. แล้วตอนนี้ไงต่อ all in all, interesting conversation. What now? All is ready. We should gatherอย่าง the พร้อม others แล้ว and begin. อืม Listen, everyone. All ฟังนะ is ทุก in คน place. We may begin. พวกเราจะเริ่มแล้ว Lambert, ระเบิ prepare ด the apparatus. เตรียมตัว Esco, go. Last I heard, my dear, I give เจ้าที่ฉัน orders, ได้ยินสุดท้ายนะที่รัก not you. ฉันให้คำสั่งกับเธ I อเอา believe we made an agreement. To ฉัน seek เชื่อว่า to พวกเรา cure ได้ทำข้อตกลง Uma แล้ว my ที่จะ I said we แก้ would ไขคำสาป help you. That's it. I don't know what you want to do with them. You haven't เรา deigned ไม่ to รู้ว่า inform คุณ us, จะทำอะไร but กับ it's เขา not safe, is it? แต่มันไม่ปลอดภัยใช่ไหม Just as I thought. อย่างที่ฉันคิด Which is why I think we should first try another, less invasive method. แล้วอะไรบอกว่าวิธีการอื่นมีไหมอะ What's this method? Derives from folk traditions. I've used it many times. In 1211, to lift the curse that held the Swan of Povis, for instance.
I'll take Uma into the mountains. ฉันจะพา What then? Will you howl Đâu at ngay the tỏ. moon together? A bit of respect. You're not talking to Geralt. No, we will not howl at the moon. I'll lay him down on a gravestone. ฉันจะวางเขาไว้หลุมศพ I'll give เมื่อ him tea เมื่อ made ถึง of กลางคืน hemlock harvested from. But I don't see that I need to explain this to you. In my opinion. I know your opinion, but I'm not asking anyone's permission. I'm saying what will happen. I'll be back at dawn. ฉันจะกลับมาตอนรุ่งเช้าวิทกับอุมา Whoever hides inside him. แล้วเมียจะดูว่าใครซ่อนตัวอยู่ในทางเขาVesemir's gotten a bit grumpy in his old age. That was nothing. Should have been here last winter when Lambert tried to convince him we ought to abandon Kaer Morhen for good. What good's this old ruin anyway? Moldy walls, leaky roof, and it's one big fucking ice cube in the winter. Vesemir didn't say a word. Stood, grabbed his sword, and slammed the door on his way out. Didn't come back for a month. So, got the evening off. What do we do with it? แล้วตอนนี้เราจะทำอะไร Vesemir mentioned some roof beams in the tower need replacing. Maybe we could see to that. Or we could have a drink. หรือว่าเรามาจะมา Sounds a ดื่ม lot better than the beams. Wouldn't mind a shot myself, or two. Nothing I can do. Been outvoted. Let's go. Do as you will. But in a moment, Geralt and I จ must talk. ำแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องคุยกับแก Ooh, sounds serious. ดูซีเรียส Come นะ on, Lambert. Oh, no, See you in a Lambert. bit, Geralt. ค่อยเจอกันนะแกเราสงสัยต้องเคลียร์เรื่องทางใจแล้วมั้งเนี่ยแล้วตอนนี้ต้องทำอะไรตอนนี้ All right, what did I do this time? No, nothing. ไม่ต้องทำ I อะไร just wanted to take you ฉัน aside ก็แค่พาเธอ without มา cluing the others into what we're up to. And what are we up to? Sneaking upstairs to make love. Wow. ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปทำความรัก I'm กัน too old to play the blushing bride. Unless you ask nicely. Shall we go? จะไปไหม We can rejoin them afterwards. In an hour. Or two. 1 ชั่วโมงหรือ 2 ซาวเกรดแล้วกัน Three. หรือ I'll hold you to that. 2 ชั่วโมงผ่านไปเอาไม่ใช่ ผมขออนุญาตตัด 6.5 hours later. Well. Lovebirds decided to join us. Enjoy yourselves? You heard the answer to that question, Lambert. ได้ยินคำถามมาแล้วเบิร์ด Besides, not our business. ไม่ใช่เรื่องของเรา Yen, we Yen. don't have glasses. พวกเรายังไม่มี You alright drinking from a mug? I'd drink from an old boot tonight. Perhaps instead of getting crocked in deep glum, we could do some catching up. อะไรนะแล้วแลมเบิร์ดอยู่ไหนเนี่ย What have you been up to, Lambert? Any interesting contracts before you set off in search of Caradon? Yeah. Contract in Lan Exeter. Not to boast, but a pretty lucrative one. Yeah. Kavir's where the gold's to be made. Know how much they pay there for a drowner? Shush, I'm talking now. So this giant was giving him trouble. Attacking convoys, dragging folk off into the swamps. Hey, And Yep, relieving me- himself on the highway, rendering it dreadfully slippery. You've built enough suspense. Get to the point. Fine. Turned out it wasn't a giant. มันไม่ใช่ Just a มัน fat ไม่ใช่ยัก forest ษ์ troll. แต่มัน And เป็น a group of bandits were มัน ambushing เป็น the โทร convoys. ตัวอ้วน What did you do? Killed the bandits to keep the road safe. Then I killed the troll. Needed its head to collect the bounty. โอ้ย Pragmatic as ever. You could stand to show some of Lambert's expediency. Set ideals like justice for trolls aside. Keep yourself out of poverty instead. Knew the sorceress would see it my way. Where'd you go while you were away, Eskel? Aldersburg. Hunted a higher vampire. ล่าแวมไพร์อยู่ล่าแวมไพร์ชั้นสูง Dangerous horse sons, those. อันตรายนั่นแหละ Finicky, too. Specimen in question only went for young women from the upper classes. That's like me.
We've no interest in your fantasies, Lambert. เราไม่ได้สนใจ Where is เรื่อง the แฟนตาซีลัมเบิร์ต Even I'm curious to know how Vampire you managed. My clan threw a masquerade ball for the city's notables ลูกค้า to ของ lure the ฉัน vampire out of hiding. I was there too, disguised. Let me tell you, never had so much success with the ladies as I did that night. เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยแล้วจัดการแวมไพร์ได้ไหม What เนี่ย about the vampire? I'd made a deal with this young alchemist. She really loaded up. Fish tech, vodka, magic mushrooms. Went out into the garden. Vampire แวม found ไพร์ her พบ and เธอ drank แล้ว his ก็ fill. ดื่มเธอ Fight was an afterthought. A fairy tale on gluttony for modern times. Alchemist come out of it all right? Fine. Lost a bit of blood, I ก็สูญ suppose. เสียเลือดเล็กน้อย Hangover was the worst part. She drank nothing but pickle juice for the next month. Eventful times for me recently. ฉันก็ Kings, dragons, ราชามัง conspiracies. กรแล้วก็ Then I found ฉัน Yen. พบเย็น Yeah, we're thrilled for you. But why don't you tell us about Uma instead? ไม่บอกเกี่ยวกับอูมาแทนนะ Long story. มันก็อีกเรื่องมันยาว I was on Ciri's ฉัน trail. ตามรอยสิริ Went to ไปที่ Velen, เวเลน Skellige, สกาลิ Novigrad. My Novigrad. dandelion needed saving again. He get caught plowing somebody he shouldn't have been. Right. Speaking of old friends Novigrad and plowing, พูดถึงโนวิกาแล้วทริสอะเอาแย่ละอันแรกบอกขู่ปากไปอันที่สองคือฉันกำลังพูดเกี่ยวกับอูมานะอันที่สามคือทริสกำลังจัดการอยู่ Triss is managing all right. How are those scars she got at Sodden? Still there? Lambert, not funny. Fine. Conversation turned serious? Let's talk. Yen, what do you plan to do เย็น with เธอ them? จะวางแผนจะทำอะไรกับอู I มา said I'd tell you tomorrow. ฉันจะบอก So tell us พรุ่งนี้ now. It's บอก after ตอนนี้แหละ midnight. หลังจากเที่ยงคืน I'll subject him to the trial of grasses, but only. you fucking what? ขอไงวะ Mind your manners, Lambert. Did you hear what? Not gonna ask you again. Sorry. Looking to turn him into a witcher? Of course not. As I was about to say, I'll only apply the first half of the trial because. Because you want to watch him suffer? ต้องการเห็นเขาเจ็บปวดเหรอ Stop interrupting, Good or luck, I will Watchen. watch you suffer. To restore Uma's former appearance, we must first. How do I explain it? Imagine a lump of clay. In order to shape it, you must first moisten it, or it will crumble. The trial's initial part does just that. It opens the body to change, so to speak. Only then can the mutagens produce a witcher. แล้ว What are the จะมีโอ chances กาสที่ Uma อู will มาจะรอด survive? ไหมเนี่ย Not great, but we've no choice. เราไม่มีทาง Unless เลือก Vesemir can do the trick with his hemlock. Might be surprised. Old man knows his stuff. อ๋อ It'll be the first trial in years, decades. I knew you'd be wary. Wary? That's not the problem. Those secrets ความ have ลับ been นั้นก็ควร forgotten, จะถูกลืมไปแล้ว and that's how they should stay. I'd be the last to suggest you start producing hordes of witches. You hardly need to. See, till now we had a great excuse not to take in apprentices. Seems we'll need to talk it over. Maybe later. Who's up for another round? Oh, I am. But we're all out of stuff to chew on. Geralt, mind raiding the kitchen? Not at all. Gentlemen, pleasure drinking with you. Lambert especially. But the hour is late. Don't stay up long. Tomorrow's an important พรุ่ง day. นี้เป็นวันสำคัญ 15 นาทีต่อมา They never do. What are you talking พูด about? เรื่องอะไรกันเนี่ย Samavilla contract Eskel got a while back. Good story. Finish it in a minute. First, some more fuel. Ooh, now that's a kick in the liver. What is it? The gauntlet. Equal parts ถุงมือ spirit เหรอ and white gull. What's that look about? Yen's gone to bed. Time for some serious drinking. Damn straight. Pour us another. Bottoms up.
เมากันแน่นอนจังหวะนี้นี่คืออะไรดิซาโมวิล่าเหรอ So, come on, let's have some fun. เล่นสนุกเดียว Boring you. เราทำให้นายเบื่อเหรอก็ไม่ใช่หรอก Pretty boy's right. เจ้านี่เขาพูดถูกแล้ว There's this game. นี่คือเกมนะ Student from Oxenford นักเรียนจากออกเซนเฟิร์ดสอนฉันมา Someone starts by ใครบางคนที่เริ่มพูดว่าฉันไม่เคย and finishing และ the จบด้วย sentence however ข้อความว่าเขาต้องการอะไร Who's ever done that thing downs a shot. Then it's the next guy's turn. Sounds great. You start. I've never ฉันไม่เคย slept with a นอนหลับกับซักคุบัสดื่มเหรอ How about that? Expected Geralt might have, but you? เดี๋ยวเราอาจจะนะแต่ว่านาย Esco. Still waters run deep. I'm a sucker for women with horns. Right, my turn. I've never, ฉันไม่เคย after a bender, woken up wearing nothing but my knickers. ฉันไม่เคยอะไรอ่ะดื่มฉันไม่เคยตื่นมาโดยไม่ใส่อะไรเลยแต่ใส่แค่กางเกงในเงี้ย Geralt? เดี๋ยวเรา Lambert's a lost cause, แลม but เบิร์ต you? แต่ว่านาย What would Papa Vesemir say? แกปา I think Papa เวส Vesemir เมีย would พูดว่าไง have drank that round too. All right, Geralt, your turn. จะเล่าตานายแล้ว I've never. ฉันไม่เคย taken fish check คืออะไรอ่ะบางทีผมก็อยากจะเก่งภาษาอังกฤษบ้างนะแปลไม่ออกฟิชเทคไม่มีความหมายอ่ะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรอันที่สองคือฉันไม่เคยกระโดดออกจากหน้าต่างของคนรักอันนี้ตลกอ่ะ Jumped out a lover's window. กระโดดออกจากหน้าต่างคนรัก That's so. Must have been one tough character whose wife you were plowing. That wasn't it. He was a friend. เขามีเพื่อน Didn't want to hurt his feelings. ต้องการทำลายความรู้สึกเขา You're a true ใช่ friend. นายเป็นเพื่อนที่แท้จริง Man, let's end on that. Or else I'll never be able to look you in the eyes again. Vodka. วอดก้าหมดแล้ว Vodka's gone. อาจจะไปเอามาเพิ่ม some more? Already went to get food. All right, I'll do it. เทฉันไป Kitchen. ห้องครัว It's that way, ไม่ right? ใช่ทางนี้หรือเปล่าแล้วบอกว่าแลมเบิร์ตฉันชอบนายนะนายรู้ไหมอันนี้อะไรอ่ะซัมมาดื่มกับฉันอะไรเงี้ย Lambert, bud. แลมเบิร์ต Gotta tell you เจ้า something. การบอกอะไรบางอย่างนะ Sometimes you're นายเป็นแบบว่า a real jackass, but เจ้าบ้าของจริงเลย I love you, แต่ brother. ฉันก็รักนายนะ Sometimes เพื่อนพี่ชาย But damn it, ไม่รู้ I go to hell and back for you. Come here, yo. เอา Damn. Broke. Good thing it was empty. มันว่างเปล่า Where's Eskel? แล้วไอ้เคลอะ Back by now. ควรจะกลับมาแล้วนี่ We ought to look around. เราต้องไปดูรอบๆหน่อย This is a job for นี่คืองาน Vesemir. สำหรับเวสเนี่ย Take that hat off. Where's that whippersnapper wandered off to? He could be beleaguered, I wager. Come, men, to the rescue. มาเลยเพื่อนในเวลาโอ้ยเมาผมเมาอะครับพี่น้อง Eskel, you drunk! Get. Spilled some wine and crawled through it. Had to kneel down to see that. If I'd have bent over, I'd have puked. โอ้แลมเบิร์ตอยู่ไหนวะไม่ใช่เอสเคลนาย Eskel, you drunk! Get out here! เอสเคลหายหัวไปไหนของมันวะ Eskel!
Eskel! Asshole. เอสโกไปไหนของนายวะเพื่อนนายอยู่นาย Eskel, you drunk! Get out here! เอสเกลนายเมานะออกมาเดี๋ยวนี้แล้วอยู่ในนี้เหรอออกไปข้างนอกแล้วดิ Eskel! Hey, hear that? Sounded like panting of a wounded wyvern. Damn it. มาเอ้ย We missed a fight. พวกเราต้องสู้แล้ว Eskel's close. Hang in there, brother. We're coming. Eskel, you drunk! เอสเกล Get มันหลับ out here! ไอ้เข้ามาหลับอยู่นี่ Hey, look. นี่ไงเขาอยู่นี่ There he is. With his ever faithful little bleeder. Hello, Eskel. Wake up. สวัสดีเอสโกตื่นขึ้น What? อะไร What happened? ก็อะไรขึ้นเนี่ย Got sloshed, stewed, and 57 other varieties of drunk. That's what happened. Get up. Time to have a drink. Let me เวลาไปดื่ม alone. แล้ว I'm gonna puke. ปล่อยฉัน Three of us get together, always ends like this. Let's find a fourth. Better. A หาคน woman. ที่สี่ผู้หญิง I'm here, but Yen. ไม่ใช่ที่ We นี่แต่ don't ว่า wanna เย็น wake her up. เรา Believe เราไม่ me. อยากจะ What เจ about อ that sorceress you talked to? Think about it. You turn on the megascope, เราเปิดเป็นฆาต cordially กร invite แล้วก็ her, เชิญ she เธอมา teleports ให้เธอ here. ว้ามาที่นี่ Maybe bring some friends. How's that sound? ฟังดูเป็นไง อันนี้มันจะไปเชิญผู้หญิงมาจากแบบว่าเหมือนเปิดวาร์ปอะโดยใช้ไอวงแหวนของเยนนิเฟอร์ข้างบนอะลองไปเปิดดูไหม Lambert, แอมเบิร์ต you're a นายมัน genius. ฉลาด Of มาก course I am. แน่นอน So, we inviting the lodge to our เรา bash? Fuck yeah! Summon the bitches! เอาจริง นี่ไง All right. How's this แล้วมัน work? ทำงานยังไง Well, Go. twist here, turn there. เปิดตรง And นี้ you gotta say something in Elvish. แล้วก็พูดบางสิ่งที่เป็นภา Easy ษาเอลวิส peasy. Let's do it. ง่ายมากนะลองนะ Hey, hang on. เดี๋ยว When this Ida sees us, we'll scare her off. I ฉัน mean, หมายถึง we don't look anything like sorcerers. ฉันจะไม่พวกเราไม่ควรจะหาอย่างเช่นพวกนักเวทอะไรอย่าง I นี้ know. จะรู้ Yennefer's clothes. ชุดเยนนิเฟอ Let's ร์ dress up. แต่ง Bags ตัว are over there. What's this thing you got for dressing up? แต่ง Shut ตัว it, แต่งตัว wise อะไรนะ ass, or I'll lace จะ your แต่งตัว corset up so tight you'll shit in your bloomers. จะแต่งตัวเป็นผู้หญิงเหรอเอาจริงปะเนี่ยลองดูดิ Stop whining, Eskel. Times you gotta squeeze into some. จะใส่ชุดผู้หญิงเหรอ Frippery. We don't tell a soul, เราจะ understand? ไม่บอก This stays here. เราจะไม่บอกใครเนี่ยแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ Sure brought a lot of crap. You'd think she was moving in. You'll scare. ใส่ชุดเหรอมันจะฮาเกินไปละอันไหนอ่ะไม่ใช่ดีกว่าเอ้าเราหยิบมาแล้วไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงกางเกง Yes, perfect. เรียบเลย Like it was made for you. เหมือน Sure. Soon as I let it out a bit in the waist. Stop talking. Get dressed. Thank Not you. that one. Won't compliment your complexion. เรียบร้อยแต่งเป็นอะไรกันวะเนี่ย Damn, Eskel. บายเอสเคิล You got an hourglass figure. And you're an ass. Come on, go. Thing's tight as hell. Now, I'll do the talking. You two fiddle with the crystals. Cadmill blood. ฮาจัดเลย ใครวะเนี่ย What is this? นี่อะไร Who's that? นี่ใครเนี่ย So sorry. ขอโทษ Never here. พวกเราไม่เคยอยู่ที่นี่ Guards! เรียกการ์ด Paper, Excellency! No, you oaf. The lodge has come for me. I trust you have an explanation for อ้าว this. เวรกรรม A very good one. Go to bed.
ไปนอนตอนนี้เวรกรรมเล่นตลกอะไรวะเนี่ยไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านเหรอเช้าวันต่อมา Damn. บ้าเอ้ย What a dream. ฝันอะไรเนี่ยไม่ใช่ความฝันหรอกอ้าวคืออะไรไม่ได้ผลเหรอ See, everyone's up and at 'em. And reeking of booze. That hat was a memento, นั่น Lambert. เป็นความทรงจำอะไรเบิร์ด Relax, old ใจเย็น man. แดม It'll come ใจ out เย็น in the wash. You can give the boys a rap on the knuckles later. Let's get to work. น้องถามวีแล้วเวสเมียรู้อะไรบ้าง Vesemir, learn anything? While you were out hunting forktails and playing with the megascope, I examined Uma. ฉัน Notice one เขา thing. ตรวจสอบ At อู moments มา of- what's the สัง term? เกตได้อย่างหนึ่งก็คือ Relaxed consciousness. He behaves differently. While เขา falling asleep, he'd pause, เมื่อ awake หลับ for an เขา instant. Something different about his movements, his gaze then, but only for a moment. So I induced a trance, hypnotized him essentially. No effect at first, but as he dropped into deep lethargy, I heard something. A sigh or a moan. And it wasn't Uma's voice. All right. I just don't get how that helps us. Then keep silent. Thank you, Vesemir. And I apologize ฉันขอ for โทษ what I ที่ said earlier. คุยอะไรกันนะ Have เนี่ย the boys told you what we plan to do? Yes, don't like it one bit. But I suppose I have to trust you. Thought we got rid of that table ages ago. Must be 50 years since I last saw sad Albert. Couldn't bear to part with it. Thought we might find a use for it one day. You know how old people are. Sure. Every grandpa out there's got an attic full of torture devices. Right. So what แล้วตอน now? นี้อะ We can begin. เราต้อง We เริ่ม need แล้ว only brew the potions. พวกเราต้องทำยาขึ้นมา Why couldn't we? Do it earlier? Because the preparatory potions for the trial are strongly reactive. They must be administered immediately after they're brewed. Satisfied? Geralt, make the potions. เดี๋ยวเรา Here are the ทำยาขึ้นมา formulae. Eskel, take a bottle of spirit. No. After last night, And disinfect the tools. Well, chop chop. เริ่มงาน โอเค อ้าว เราไม่ได้ใส่กางเกงเหรอ You เนี่ย don't know who's trapped in Uma's body. โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันพาร์ทต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับครับแต่ผมไม่ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับจะขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็เจอกันพาร์ทต่อไปครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ